c'est le haut de gamme en bas de gamme. Formidable. Il a acheté une maison à la fin de la directeur. Alors, il y a du Google, ça représente 3 cafés, 3. c'est des balles de la générale, des boîtes de la générale, une bêtise Au revoir, merci. Bon après-midi. Au revoir. Il a payé quoi? Oui. Il a payé. Non, non, c'est moi qui paye. Ah oui, c'est pour ça que j'ai des pensures, j'ai merde. C'est pour lui payer. Au revoir. Au revoir. Bon, je trouvais que c'était sympa, parce que comme ça, on a mis avec pour l'envoi, il n'y a personne d'autre.